Tuchun Pathian bia i hrawmṭi dingin Baibal caang kaa thimmi ka rel lai. A pakhatnak ah Exodus 13, Exodus 13, 17 nakin 22 tiang kha a ka ka duhnak zawn tete ah ka rak rel lai. Exodus dal 13 cang 17 nakin tanglei ah an tuk awk a herhmi ral kha an hmuh hna tikah an lung i let in maw Izipt ram ah khan kir ṭhan hna lai ti kir ṭhan hna lai ti kha Pathian nih a phan caah Faro nih Israel mi cu a kalter hna tikah khan rili kam zulh in Filistin ram ah a hung kalmi lam kha a toi bik a si ko nain cu lam cu Pathian nih cun a zulhter hna lo. Philik kheng tlang vel in a velter deuh hna i Theset ram in hruang rili lei tu khan a kalpi hna. Israel mi cu ram hriam, ral hriamnam tling tein an ngei. 21nak ah chun ah Bawipa cu hmaiah minmei tom in annih kha lam a hmuhsak hna. Usak awkah a kal i zan ah hmaiah mei tom in annih kha ceunak pek awkah a kal. Cucaah cun zan zongah chun zongah an kal kho. Cun lamkaltu Lamkaltu dal 16 cang ruknak kha kan zapi te kan rel ṭi lai. Lamkaltu dal 16 cang ruknak te khan tanglei ka rel lai. Asia ram chungah Thiang Thlarau nih thawngṭha kha chimh awkah a awnh hna lo caah Frizia le Galatia ram chungah khan khual cu an tlawng. Mesia ramri an vun phak ah khan Bethania ram chungah luh an i zal i sihmanhsehlaw Jesuh thlarau nih khan a awnh hna lo. Cucaah Mesia ram kha an tan i Troas khua ah khan an vung kal. Cu zan ah cun Paul nih langhnak pakhat a hmuh i cu ah cun mipa pakhat Macedonia rammi a simi kha a dir i Macedonia lei ah khin ra law rak kan bawmh tiah a ti lengmangmi kha a hmuh. Paul nih khin langhnak a hmuh cangka tein Macedonia lei kal awkah khan kan i tim, zeicahtiah cuka i a ummi hna sinah thawngṭha chim awk kha kan Pathian nih a kan auh tiah a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Pathian thlua kan chuahpiak ko seh. Si kan alawm. Tuchun khi Pathian bia i hrawmṭi dingin Baibal caang pahnih te kai thimmi ka rel i zahan ah Reverend Cho Tum nih nangmah tu rak chim ko law a ka ti hnu ah khan Pathian sinah thla ka cam i Bible study ka tuah i hi te hi ka lung a rak chuk ngai. Israel mi kha Izipt ram in an chuah tikah Pathian nih hitin a ti hna: An tuk awk a simi ral kha an hmuh hna tikah a ti. An ṭih lai i an thin a phang lai i ah kan tei kho lai lo, hi ral hi cu kan caah an ngan tuk ti an ruah lai i an tha a der lai i Izipt ram tu an kir ṭhan lai a phang caah khan a ti. A pakhatnak ah phiatlan te um komi lam ding te kal khawhmi ko kha a lakpiak hna i rili pi kha a hel herter hna a ti. A pahnihnak ah asinain Pathian nih nan lakah ka um ko ti langhternak ah chun ah minmei tom in kan hruai hna lai. Zan ah chun ah khuadawm in kan hruai hna lai i zan ah minmei kan hruai hna lai ti bia kamh hna. Hihi ka rel i ka nunnak ah phundang te ka Pathian rian a ṭuan. Pathian nih zumtu a kan hruai ning hi aa dang cio. Le kan chim tawn bantukin Pathian nih a kan auh ning zong aa dang cio. Cheukhat cu Pathian nih nuamhnak in a kan auh i kan i lawm. Cheukhat cu Pathian nih harnak a kan auh i a fawi lo. Le kan nunnak ah Pathian nih mei na hruaimi zong kan um. Pathian nih ti na hruaimi zong kan um. Kan Pathian nih a caan caan lunglawmhnak kan hruaimi zong kan um. Asinain a fiang komi cu kan Pathian auhnak a si ko ti kan i hngalh ahcun kan nunnak ah sullam a nei dih. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Abraham kha Pathian nih na ram kal tak a ti nain a fale tu cu kal tak ti pakhat hmanh bia a pe hna lo. Le Pathian nih khin Paul a hruai ning zong Peter a hruai ning zong aa lo lo. A caan caan ahcun Mathai a auh ning zong aa lo lo. Cucaah kan nunnak ah midang nih zeidah an tuah timi khi a biapi tuk kan ruah sual lai ka phang ngai. A caan ahcun copy timi khi a tam ngai i Mi nih an tuahmi kha a ṭha tuk. Asinain ka nunnak hi bantuk a si ve ko lai ti kan ruah tawn i tam tuk kawpi kan i tuah sual ahcun kan nunnak a pingpalo si kho ti ka ruat. Cucaah cun kan Pathian hruai ning hi ka fale ruat tuah hmanh u. A caan ahcun kan duh ning a si lo nain Pathian nih kanmah nakin thil a hmuh kho deuh ti cu fiang ko. Minung nih kan hmuhmi hi cu a taktak ti ahcun lamhlapi khi a si lo. Thaizing kip tuk hmanh khi fiang te kan hmu kho lo. Thaizing ah zei kan lawh lai ti hmanh kan i fiang thlu kho lo. Asinain Pathian nih a dawtmi a fale cu a ra laimi kum zakhat tiangin a ra laimi an te le fa tiangin an nunnak a zohpiak hna tikah Pathian nih phundang te lam hruai hna. Job hi nung rih sehlaw Pathian nih an auh ning hi na duh ning phun a si maw i ti sehlaw Job nih a leh dingmi fiang komi cu ah atu har tuk ti kho ko. Zeicahtiah ka dam lo i hi tluk inn ṭha lo ṭha pi ka neih hnu ah dam lo nih a vun ka tlunh ciammam i ihkhun cung hmanh ka it kho lo. Banhla hnah phahmi ah ka it i ka cah fawi lo. Ka dawt cikcangmi ka fale an thi hna. Pathian nih a ka pek te ka ruahmi saṭil le arva zong an thi dih. Vawlei cung mi kip nih ka dawt cikcangmi zong an ka kaltak. Ka nupi lila zong na thi ko tiah ka ti. Ka nunnak ah tuar a har tuk. Hi bantuk tuar ding hi cu thil fawi sa bak lo te pawl Job hi a zai kho ko. Bible ah zoh law Isak hna khi harnak a ing lem lo cu. Abraham fapa Isak hi annih hi zoh law a tuanbia khi Isak nih harnak tampi a tong ti um lem lo. Asinain a tuanbia zei huha pi um ve lo caah harnak zong zei huha um lo. Jakob tu cu tam tuk a tuar ve caah a donghnak ah Isak nakin pa cem ai chuah ve. Na nunnak ah tuar a harmi thil a tam ahcun na lung a dongh lo ahcun midang nakin kan Pathian nih tam deuh thluachuah pek an duh ca si kho ko. Kan Pathian nih fiannak kan pe ko seh. Hallelujah. Cucaah cun na lung a dongh lo ding kha a biapi tuk ti chim kan duh. India ram mi mission a kalmi William Carey Serampore Bible sianginn te pawl hna university te pawl hna dirhtu India ram ah holh tampi Bible ca lettu Ka chimh bal hi pa khi England ram ah mission kal a duh tuk i India ram ah hodah missionary a kal lai ti an ti tikah a kut te a thlir i keimah kal ka duh ko tiah a ti hna. Le Missionary Society nih khan India ram ah mission kal a duh caah tiah an ka lawmhpi lai tha an ka pek lai ti ai ruat. Asinain mission u upa pawl committee pawl nih culak an vun ceih ciammam i pakhat pa na dir i timi cu William Carey. Nangmah bantuk cawnnak zong a nei lomi, nangmah bantuk minung hi kan Pathian nih India ram an thlah lai ti ka zum bak lo ti. Nangmah bantuk Pathian nih an thimmi zong na si lai ka zum lo ti. Cucaah cun kanmah Mission Society nih khin sponsor kan in tuah kho lo ti. Ruat law Pathian rianṭuan lungtho ti ai timh lio hna i nangmah bantuk hi Pathian nih an thim lai lo timi hi a chimh a foi tluk in atu a har tukmi si. William Carey nih a tuanbia tin a ṭial. Hi bia ka theih ah hin ka lung a kekkuai ngaingai ti. Ziah Pathian mah hi maw ka rak si ko? Midang hmuhnak ah khin zei lo taktak maw ka rak si ko ka ti ti. Asinain mah zan lila ah Thiang Thlarau ka nunnak ummi cu William Carey minung nih an in hmuh ning hi tluk in niam tuk an in hmuhmi khi nangmah Pathian nih an auhnak lam si kho ko dakaw timi ka lungthin a chuak ti. A thaizing bakin lamkam a ṭhu i kedan kha a hnawhpiak hna. Lamkam a ṭhu i kedan pawl kha a ṭaih i paisa a kawl. Le kedan pawl mirum pawl an ral an kedan te kha he a hnawhpiak hna i cutin cun fan a kawl. Le kedan a ṭaih pah bu thluahmah in India holh simi Hindi holh kha ca in amah te a cawng chom. Kedan a ṭaih, rian a ṭuan, ca a cawng chom, a cawng chom, a cawng chom, a donghnak ah sponsor ahohmanh nih tuah lo bak in India ram a kal i vawleicung missionary ah a hlawh a tling cemmi pa. Minung pakhat aa chuah lawng si lo, India tampi ca zongah Bible ca a leh pinah sianginn ṭhaṭha zong a chuahpiak hna i India ram ah education minister pakhat zong aa chuah. Pathian nih a kan hruai ning ah khin mi kip nih an kan lawmhpi lo timi chim ka duh ko. Siseh hla 45 kan himnak lawng Jesuh a si. 46 te kha va zoh hmanh. A caan ah lunglawmnak lakah, a caan ah ngaihchiatnak lakah, a caan ah tilet lakah, a caan ah ti daihnak lakah kan Pathian nih kan hruai ko. Reverend Lian Mang le Siama Cer Hliang nih hla an tuahmi kha a caan ah kaa lawm. A caan ah kaa lawm, a caan ah ka ṭap, a caan ah thangṭhat ka tong, a caan ah ngaihchiatnak ka tong ee ti an ti. Khakha pastor le missionary a ṭuanmi ca lawng a si lo. Zumtu dihlak nun a um pengmi a si. Pathian nih khan Joseph cu tam tuk training a pek, thong a tla, Bible a kum zat ti um lo. Asinain Atlas Bible nih commentary nih a chimh ning ahcun a tlawm cun kum 13 thong a tla ti. Joseph kum 13 chung thong a tlak ah hin hawikom caah thil ṭha tampi a tuah ko. Asinain zeidah a cang? An philh. A chuah tikah hawikom an van chuah tikah an philh ko. Asinain kan Pathian nih a can a za cang a ti tikah cun philh lo ṭhalo in rian a ṭuan ko. Israel mi hna Egypt ram ah saupi sal an tang cang. Kan hnulei ka chimh kha Egypt ram i va pem theng si loin Israel in chokchom zong Pathian a timhmi si men ko lai aw ka ti cang kha. Asin an pem cang. Egypt ram ah kan i nuam lai ti an ruah cang. A donghnak ah cun sal an tang. Joseph nih bia a cah hna. Egypt ram ah khin keimah bawi ka ṭuan i atu lio ah cun in dawt ko hnga. Hmailei ah cun zei nan lawh lai kan thei ti lo. Cucaah hika mun nan rak chuah tikah a pakhatnak ah ka ruak hi nan rak chia lai lo, nan rak i put lai ti. Nan rak i put lai. Zeicahdah Pathian nih keimah a ka timhpiakmi ka ruak hi Egypt ram ah um awk si lo ti. Keimah ruak he nan kalpi lai i cu tikah a fiang komi cu kan Pathian nih mithmuh bak in an umpi hna lai ti. Mithmuh hrimhrim an lengkai hna lai ti. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Mithmuh bak in lengkai timi khi a biapi tuk tiah ka ruat. Mithmuh bak in kan Pathian nih an umpi hrimhrim hna lai ti a ti. Egypt ram ah kum 400 bak sal an tang cu 430 a tlawm lo ei kha kum 400 va tuak hmanh. Kum 400 bak sal an tang a tlawm hrimhrim lo. Harnak tampi an ding a tlawm lo. An ṭuan man zong an hmu lo a tlawm lo. Pathian minung an si ko nain zum lo tuk karlak ah sal an tang. A caan ahcun thla cam ko nain thla a cam lomi nakin hlawh a tling deuh lomi si khawh a si. A caan ahcun worship na ai tel ko na worship aa tel lomi nak zong in lahkhah na niam deuh khawh a si. Kan Pathian nih khin kan nunnak hi keimah a ka duh ruangah vawlei thluachuah van thluachuah ka pek thluahmah lai timi promise a tuah bal lo. Zumtu nun i thluachuah ngan cem a chiahmi cu thlarau nun hi a si. Amen. Amen. Paisa a neih ruangah aa lawm lai ti ruat hlah. A rum zongah a hna ngam lai ti ruat hrim hlah. Zei bantuk nun hi dah Pathian nih aa pehmi lawng dawh kan i nuam ko cu. Kha ruat hmanh President Trump atu ah president a ṭum cang. Amah cu president a ṭuan ti lo. Asinain amah a ṭuan zarhkhat aa duh te ah khan auhhlut rawn impeachment an tuah. Atu hi Senate ah impeachment tuah ṭhan ding a si. A ṭuan ti lo nain an ceih ṭhimhrim lai. Senate cu Democrat nih tu an tlaih cang. Le a ṭuan ti lo nain Senate an van ceih lai impeachment a palh ko a sual ko ti bia an khiah ṭhan ahcun a thih hlan chung federal ah rianṭuan kho ti lo. Kum thong hnih le kum 20 le kum li zong tamata a cuh kho ti lai lo. Cu lawng hmanh si loin tamata pawl min bunh in George Bush ka highway hna kan nei khi mu khi ban amah a min lila zong kha tuanbia a um khawh le khawh lo aa fiang ti lo. Ruat hmanh law tamata pakhat kha a nunnak ah a lungre a thei ve ko lai dakaw. Dodaltu tampi a nei a nunnak ah kan nih pawl nih tam deuh cu Trump khi kan ṭanpi i a palhnak kan hmu kho ti lo. Nizan ti ni ah Dr. Ralbawi nih a ṭialmi kha Ralbawi UPC founder sarua ka palh maw midang deuh deuh si a ṭialmi te ka rel i Trump kong a ṭialmi ah khan zumtu pakhat a sinah caan caan ahcun mi a tining khi a cian tuk ve dakaw. Khi zeitin te lai mi tlaihhrem hi ti bantuk pawl zong khi zumtu holh duh nung lo tampi a chimh caan um. Mi zei a rel lo caan a tam ngai. Amah lawng khi saya ai hmuh tawn i midang khi cu a fa tuk a hmuh caan khi um lengmang. Minung a si caah a tling lo tampi um. Le ka chim duhmi cu atu ah president a ṭuan ti lo, a chuak cang, billionaire a si, a rum tuk, aa nuam tuk lai kan ti nain atu ah khin a tuanbia tlau ding a sin tiang a phan te ko dakaw. Ka chim duh cemmi cu kan nunnak ah Pathian nih a kan hruai ning aa lo cio lo. Cucaah cu anih cu motor ṭha neih ruangah inn ṭha a neih ruangah anih cu fanu ṭha fapa ṭha ruangah aa lawm peng lai timi khi na lungthin ruat duh hlah. Na nunnak ah Pathian he naa pehtlaih in naa nuamhmi kha dakaw lunglawm cem cu si ko cu. Cucaah Israel mi hna kan Pathian nih khin hitin a ti. A tak ti hi map kan van tuah hman lai i hika te hin Egypt a si i Khika te hrawng ah khin Kanaan ram a si. Hika in Egypt, hika Kanaan ram a si. Hika te khi atu i hluang rili ti auhmi Red Sea kan timi te khi si. Le Pathian nih hika Israel mi hna sal an tannak khan hika Kanaan ram te hin kalpi a timh hna. A taktak cun khika Kanaan ram khi dap te vun kal ah khin hlei i donh selaw atu le bang ah cu vanlawng an zuang i nai pahnih lawng an zuang. Le Bible thiam pawl nih an tuak ning ah khin atu kan chan in cun hika Egypt ram in Kanaan ram Pathian nih a hruainak hi meng zakhat lawng ai hlat an ti. Kha meng zakhat cu tuak law Dallas in Tyson khi meng 60 le something hrawng si cu mu. Meng zakhat cu hi nakin kha Tyson tlawm a vai hlat deuh tiang lawng khi si ko cu. Kan kin kan karter hna selaw meng zakhat cu thlakhat kan phan ko lai dakaw. Asinain Pathian hi ka in meng zakhat rong aa hlatmi te kal dingmi kha a duh lo ti khiti ba kha a merpi hna ti. Philip kheng hel hel a helpi hna ti kha mu. Pathian nih direct kal ding shortcut simi phiat lan kha duh lo in khiti kha a merpi hna ti. A ruang cu a pakhatnak ah ral an tuk dingmi an hmuh tikah an kir lai ti a phang nge ti. Israel mi nih ral an neihmi kong hi hika hmun ah hitin a ṭial. A pakhatnak ah Kanan ram an si ti Kanan ral. Kha Kanan ral, Kanan ram an luhnak dingah Kanan ral. Kanan cu ka hrawng te khi um. Atu i Lebanon kan timi ram khi si. A pahnihnak ah khan Hit miphun an si e ti. Le Hit miphun kan timi khi Asia Minor khuasami an si i atu ahcun Turkey ram lei deuh khi a sawh duhmi a si. A pathumnak ah Amor miphun pawl an si e ti. Le Amor miphun pawl khi Jordan kan timi dik khi an si deuh i aa cawhmi an si. Cun Hit miphun an um ṭhan. Cu hnu ahcun Jebus miphun an um ṭhan. Hi vialte khi Israel nih ral panga an nei i Kanan miphun kha an ral an si, Hit miphun an ral a si, Amor miphun an si, Hit miphun an si i Jebus miphun an si. Hihi phun nga hi an i thawhkehnak ṭha te kan zoh ahcun anmah Israel tefa lila an cang ṭhan. Noah kha zu a ri i it i a fapa Ham nih khan a hmuh i khuh loin a kaltak ruangah Noah nih chiah a serh. Chiah a serhmi pa a fapa cu Kanaan a si. Kanaan hrinsor kha zum lotu an i chuah. A voikhatnak Abraham Pathian nih thluachuah a pek i ram ah phan ko, tefa a nei ko. Asinain Pathian sinah i lawmhnak hmun ah siloin zu hna an vun rit i chiatserhnak a tlun hnuah Izipt ram an kal i sal an tang i an va kir ṭhan tikah an doh ṭhanmi cu anmah miphun zum lotu a cangcangmi ral dakaw si ko cu. Atu ah khan cun Arab mi khi kan ti i anmah hrinsor lila dakaw an si ko cu. Nikhin ah ral kan tuk kan timi khi midang nunpi a si lam lo dakaw kanmah nun chung ral lila dakaw si ko cu. Ka dawt unau hna, pumh kan huam lo tikah text message in maw, Facebook in maw, a nihin cu cu le par i pum duh hlah te min an kan ti lem lo dakaw. Kanmah te bia kan khiahmi si ko. Pathian Bible rel ah khin a nihin cu rel duh hlah te min an kan ti lem lo dakaw. Kanmah lungthin kan khiahmi te kha si ko. A tam deuh cu kanmah pum chung mi ral kha kanmah lila nih kan tuk khawh lo ca kan tlau khi si ko. Cucaah cun midang pi khi sual va puh len ding zong khi um lo. Innpa sak ṭang hoi le kom zong um lo. COVID-19 zong kha tam tuk sual puh ding si lo. Kan Pathian nih ral an hmuh tik an kir lai a phang tuk ca dakaw caan saupi i her in rian a ṭuan cu. Nikin ah Egypt mi sinin Israel mi tawite kal khawh a si ko mi saupi in Pathian nih kum 40 reng lo a merpinak a ruang cu ral an ṭih lai a phang ca a si. Ka dawtmi unau hna, kanmah le ral cu cheukhat cu zu tei khawh lonak ral a si kho ko. Cheukhat cu pumh huam lonak a si kho ko. Cheukhat cu thlacam huam lo zong si kho ko. Bible rel duh lonak nun zong si kho ko. Nungak tlangval nu le kam zong si kho ko. Cheukhat cu mi kong ceih zong si kho ko. Cheukhat cu mah le nun ah kan nunnak ah khin khi vawlei chaw le va duh tuk nak zong si kho ko. Pathian he pehtlaihnak ah nun kha um cio. Peter cakuat chungah cun minung a teitu hna sal a si ti. Kan nunnak ah an kan teitu influence a kan tuahtu paoh Pathian he pehtlaihnak a chahtu si kan ral si ko. Khi vialte ral kha kan Pathian a hmuh tikah aw ka fapa hi ral tuk ding ah ai ready lo tiah kan ruah caah direct in thluachuah hmuh dingmi kha saupi a kan merter si kho ko dukaw ti chimh kan duh hna. Zeiruang ah dah thla ka cam ton nain Khrihfa upa zong saupi ka ṭuan nain pastor zong saupi ka ṭuan nain Bible siang zong ka dih ve ko nain rawl zong kulh ve ko nain zeiruang ka nunnak mah ti um hnga ti kan i ruah tonmi khi a caan ahcun kan Pathian nih training a kan pek ning khi midang he aa lo lo ca si kho ko dakaw. Na lungdongh cikcek phun i la hlah lo ti kan duh piak. Zia ka fa ca thla ka cam ko ṭung. Zeiruang ah dah ka fa ma ti um hnga lungdonghnak in na um tuk sual maw? Pathian nih aw raltuknak ah aa ready rih lo caah sau nawn tu in phiat lan si loin a mer i merpi ko ning an timi si kho ko dakaw. A fiang komi tu cu Joseph nih Pathian nih an lengkai bak hna lai tiah bia a kamhmi kha zeitik hmanh a palh lo. Israel mi kha chun an kal ciammam i kan Pathian nih min minmei tom i hruai hna. Minmei kan timi hi minmei timi ti kan zoh i khi van i ummi minmei bantuk sawh khi kan ruat. Le minmei sawh khi salo Bible ah cun minmei tom tiah Laiholh na ṭial i Mirang in cun pillar ti a hmang i pillar timi cu anmah Hebrew holh a um ning taktak ahcun something standing ti khi si. Thil pakhat nih a umnak dingah thlam pakhat bantuk inn pakhat bantuk khi ti ruah sur lai i minmei pi ti a vun i zam le a nih sawhmi bantuk khi si lo ti. Cucaah cu khalak timi Pathian Bible ca a let lengmang mi pa hitin a ṭial. Kha minmei tom kan timi kha hiti kan hmuhmi atu i van i ummi bantuk sawh khi si lo ti. Kan Pathian kuṭaing bak i a um i tong khawhmi hmuh khawhmi a caan ahcun van a um mei tompi kha ti hna khi a rak ṭum i Israel mi kal lakah ai mer ko e ti. Mithmuh kuttong hrimhrim Moses nih a rak chimhmi keimah ruak nan rak kalpi lai i Pathian nih an lengkai hrimhrim hna lai timi kha an nunnak ah lenkai in a lang hrim ko e ti. Kan Pathian thangṭhat si ko seh. Ramcar ah kum 40 an vakvai. A mak ngaimi pakhat cu kum 40 bak an tuar nain an kedan hman kha a ṭet bak lo ti cu. Kum 40 chung phanat a ṭet lomi cu va tuak hmanh. Ni ni tiang ah kedan ṭha tukmi kum 40 tiang a tang ti um bal lo hi. Kan hnulei ka state pakhat dah ka philh sual state min. Pakhat pa nih inn pakhat a cawk i khakha inn kha hlan liopi America zong hi revival a rak tlung ka lio ah khan Pathian an rak duh tuk lio ah khan America ram ah zu zuar kho a si lo ti upadi an rak tuah. Kum 12 in kum 15 karlak America ram chung lungwa zu an zuar lo upadi an rak kham. Atu bantuk zu kha cawk khawh rak si lo. Ke kan hruaitu pawl revival nih a van tlak hna Pathian rak duh tuk lio ah maw. Le mah lio ah khan pakhat pa nih thli tein zu a rak tuah i lai le thli te hmang khu kan zuar bantuk khin le zu kha thli te a rak tuah i mah zu pawl khi inn a sak le inn vanpang bantuk khi an kulhnak mi wall ah khi zu palang khi ti khin a that thluahmah hna. Kha kha cawtu an rat tikah thli te a lak piak a piak tawn hna. Mah inn kha pakhat pa nih a cawk i naite kha inn cu a vun ṭheh ciammam i ka sak ṭhan lai ti a vun timh tikah vanpang chungah khan zu a rak chiahmi tampi a hmuh hna. Tam tuk a hmuh hna i khakha a zoh tikah a kum za bak an rau cang cu. Le an chimh ve nak zu cu ka ding bal ve lo i kum a rauh deuh paoh a thaw deuh ti si. Atu cu dur khat ah khin American dollar in a thong thong bak an zuar kho ti si. Le atu cu mirum ai chuah pa kha. Ka chim duhmi cu America nun ah khin zu tiang hmanh an rak kham bal. Atu kan nun hi ka fale hna zalonnak nih tam tuk kan hrawh cang. Zalon hi a ṭha tuk nain Pathian duh lomi tiang zalon cu ṭha lo. A caan caan ah cu human right kan uar tuk a ṭha. Asinain human right kan uar tuk ruangah Pathian pehtlaihnak tiang a donkhantu si ahcun kan Pathian aa lawm lo. Cucaah cun a zalong tuk America ram khua kan sak tikah ralrin awk tampi um ve ti chimh kan duh hna. Mi nih zu an ding ko ding ve ko ning ti sawh duh hna hlah usih. Mi nih lih an chim ko chim ve ko ning ti hna hlah usih. Nupa sualnak an tuah ko tuah ve ko usih a poi lo ti hna hlah usih. Kannih cu America ram kan um nain Pathian minung kan si ti hi i philh hlah usih. Harnak kan ton caan zongah, ngaihchiatnak kan ton zongah mi nih na sual na palh ruangah mah ruang mah ruang mah ruang tampi a um ko lai. Zumtu kan si caah a si khomi tampi um taktak. Bawipa ka palh na um maw tiah sual zong i chir ko usih. Pennsylvania ah Amish miphun pastor ṭummi pakhat a nupi kha ruah lo pin a thi i an rak cai piak i a nupi khi amah ten a thi e tiah court nih biakhiahnak an rak tuah piak. Amah cu Amish miphun si i bishop si i pastor hei ti ko nih a foinak in le a nupi kha amah te thi ko ti an ruah i court zong nih khan amah te a thi ti an tuahmi kha sa atu hi kum hra reng lo a rau cang ruah lo piin mah pastor pa kha detective palek bawi sinah phone a chawnh i kan leng kho lai maw tiah ti. Detective nih kha rak leng ko law tiah ti a va leng le palek zung ah cu va leng i baruah kan duhmi um me ti. Detective pa nih timi cu oh zeithla na ka ruah la bishop na duhmi cu van chim tuah ti. A timi cu nihin ni inn ni ka rat i baruah kan duhmi cu ka nupi hi keimah nih ka tha timi chimh kan duh e ti. Detective pa kha a zum lo. Are you kidding me? Na ka hleng maw? Na ka capo maw? Ti. Hi record ka tuah dih hi maw? Ti. A timi cu a si lo. Ka nupi kha amah te rak thi lo. Keimah nih poison thihnak si kha ti a dinmi chung ka toih piak i mah kha a ding i a thi e ti. A timi cu kum hra ring lo hi lih ka chimhmi ka nunnak ka ṭemṭawn tuk e ti. Leng ka va chuak i mi nih na nupi thi I'm so sorry an ka ti ah khin ka ning sak tuk ti. Mi nih hmaika ahcun ka nunnak a thiang tukmi a lo nain keimah ka nun a rit kho tuk e ti. Sal ka tang peng e ti. Lih sal ka tang peng kai nuam kho lo, ka kut ka bengh zong kaa nuam kho lo. Cucaah cu atu cu na hmaika ka rak ra i keimah thahmi bak a si ko caah thong ka thla ko u ti. A can ah cu ka dawtmi unau hna, Pathian sin sual kan i phuang lo ahcun ṭemṭawntu a tam tuk. Lungretheihnak a tam tuk. Vansannak a tam tuk. Cucaah kan nunnak ah harnak a tlung tikah sual i phuannak um ahcun mipi hmaika chim awk a ṭhat ahcun kan chim ko lai. A ṭha lomi um ahcun kanmah le Pathian te zong in sual i ngaithiamnak tuah ko hna usih. Pathian sinah i phuang ko tuah hna usih. Na khuk i bil law inn ah khan chuak thlacam ko tuah. Na nunnak bungh ve ko tuah. Bawipa ka palh ko ko ti ve ko tuah. Pathian sin palh i phuan cu sunghnak um bal lo. Lungthin taksa thlarau damnak a si kan Pathian nih fiannak kan pe ko seh. Hallelujah. Israel mi hna nun man tuk kan i mer caan khi um ko. A caan ah cun kan palh ruang theng si loin kan Pathian nih Israel mi cu Egypt an von chuah tikah ral an tu bal rih lo in ral ngan tuk mi an hmuh ahcun an tuk ngam lai lo, an no tuk rih caah an lung a dong sual lai, a phang caah hramhram in a heltermi zong um ve. A caan caan cu kan thlarau a no tuk rih caah Pathian nih sal a tei rih lai lo, ral soi ral a tei rih lai lo tiah kan ruah caah hramhram in training la a kan chiah peng rih zong si kho ko. Cucaah Paul nih zeiti kannih cu rocotu kan si, asinain a caan a zat hlan ahcun sal bantukin kan um lio a tam tuk ee ti. Asinain sal kan si peng lo, a donghnak ahcun ro vialte kan Pathian nih kan pek ṭhan ti. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Cucaah nan nunnak ah na ruah ning lo thil a kal tikah, na ngaih a chiat tikah, na van a san tikah thazaang pek kan duhmi cu ka palh ko ti na ruah ahcun sual i chir. Na palhnak um lem lo ahcun na lungdong fawn hlah. Palh lo bu zong harnak ton khawh a si. Lamkaltu ah khan Paul le Silas Asia ram lei ah thawngṭha bia chimh ding an i tim. Karel kha Thiang Thlarau nih awt hna lo, a duh lo. Jesuh Thlarau hrimhrim nih bia ruah hna, nan kal lai lo ti. Tlawmpal ah Paul Pathian nih vision a pek i Macedonia len pakhat pa a dir i kanmah kan ram ah rak kan tlawng ko u tiah a ti. Macedonia khi Asia le Europe ai tonnak hrawng te khi si i kai palh hnga maw palh zong kai palh kho. Kawlram ka tlun ah khan chun le zan khi aa thleng. Europe le zan si Kawlram le chun ti bantuk i um khi mu. A khoika zawn te khi chun le zan ai thleng hnga ti khi theih ka duh tuk i vanlawng i ti khi an tuahmi te khi ka zoh tawn. Ka nu nih a ka timi cu ka fa khoika zawn dah chun le zan ai thleng tiah ka hal leh awk ka thei lo. Le vanlawng cung te ah khin nazi ṭem te um dih khi mu map an piahmi te ah khin ka zoh i ka palh lo ahcun Macedonia ah khin chun le zan aa thlengmi ka lawhter. A ruang cu Europe in Asia kan van lut lai hrawng te Macedonia ram cu um mi. Le cuka lei khin pakhat pa dir i kan ram rak ra ko u law ti auh hna. Paul ai fiang tuk. Pathian auhmi bak si ti. A va kal taktak. Macedonia peng i simi khua pakhat Filipi khua an phan i cuka Filipi ah cun Lydia timi nu kha a nunnak a piang thar. Paul le Silas an lawm tuk. Ah, Pathian thlua kan chuah. Amah aw an bak a si. Lydia piang thar zong hmanh u an ti. Tlawmpal ah pakhat nu rak chuak i khuavang a neimi mirum nih khuavang a neih caah atu kan chan holh in cun lekhana haw thiammi kan ti lai maw, hmailei kong a chim khomi khi si. Mirum pa nih mah nu kha ai chia i pakhat hnu an ra, hmailei zeidah ka lawh lai chim tuah ti an chimter. Paisa tampi an pek i a rum chinchin. Le kha nu kha Satan nih a nunnak rianṭuanmi nu kha Paul le Silas a hmuh tikah timi cu anmah hi a nungmi Pathian fale cu an si e ti. Kha Satan zong nih Pathian fa ti theih ko dakaw. Paul le Silas kha pakhat mah doh hna lo. Cungnung bik Pathian fa an si ti upatnak a pek hna. Asinain Paul nih a zoh tikah a hmurka chuakmi hi Pathian hmurka a si lo. Satan aa hrolh caah Satan nih ai titer ti a hngalh caah khan a ṭhawlpiak. Mah nu vun ṭhawl khawh Lydia Lydia piangthar minung pahnih thlarau tla vun tlaih an i nuam tuk. Ah Pathian hi Macedonia a kan kaltermi a hman ko. Asia le kal hlah kan timi khi kan rak palh lo. Satan aw si lo, Pathian aw si ko. An van i nuam tuk. Tlawmpal ah ruah lo piin khuachia neimi nu an ṭhawlpiak caah mah nu a neitu pa paisa a hmu ti lo, a thin a runh i Paul le Silas kha thonginn a thlah ko hna. Pathian nih auhnak aw bak a si nain thonginn chungah khua an sa. Ka chimh tawn lengmang. A caan ah cu ka dawtmi unau hna, thongtlak zong khi Pathian nih a theihpimi a si kho ko dakaw. Kan mitthli tlakmi zong khi Pathian nih a kan duhpiakmi si kho ko dakaw. Keimah ka nunnak hin thlakhat chung hna khi ka mitthli a tlak i thla ka cam lo ahcun ka nunnak ah khin zeitin dek um khi ha ṭa ṭa kawl holh in cu um tawn. Asinain ka mitthli kekkuai cikcek thla ka cam i Pathian sinah bawmh ka hal can ah khin harnak a tam tuk tiah ka ruah lio caan zongah zalong te um i keimah lawngpi hna i hla ka sa i ka kut hna ka bengh le kaa lawm tuk. Kehkuai nun hi kan Pathian a kan siang ko. Baibal hlun ah zeiti umsertu kong kan cawnpiak. Umserpa nih vawlei kha a lak i um a ser tikah a ti. A chan ahcun um kha aa dawh lo caah a sertu pa nih ai lak i a khuai ṭhan ne ti. Vawlei kha dip tein a rial cikcek i vawlei a dip deuhdeuh um a sermi aa dawh deuhdeuh ti. Kan nun khi a kekkuai deuhdeuh, kan Pathian hmaika aa dawh deuhdeuh, kan Pathian thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Zumtu pakhat nih hin kehkuai nun a neih lo ahcun a nun aa dawh hrimhrim rih lai lo. Pulpit i mitthli tlak hna khi ṭah thuh ruang si lo. A taktak cu kehkuai nun an neihmi tampi duk a langh ve cu. Cucaah cun Paul le Sila thong na phan phan, thong nan tlakmi kha ṭha maw ṭha lo, an duhmi si maw si lo, an i thimmi si maw si lo, asinain Pathian lamhruai ning si. Ka dawtmi unau hna, Pathian hruai ning hi keimah ka nun zongah khua ka ruat cancan ahcun Pathian rian ka ṭuannak hi evangelist in a dang dang ka tuak ahcun 2003 hrawng Pathian rian kai awt ve cang. Atu khi ka kum upa tuk rih lo na ka service kum 20 le panh ve cang. A caan ahcun Pathian nih a ka dawt i thangṭhatnak tampi ka tong. A caan ah ka duh lomi tampi um ve ko. A caan ah cu ka ruat i a ka thluak hin aa tlum lomi tam tuk. A caan ah hi cu um cang ko seh tiah ka ruah caan khi tampi. A caan ah cun minung kan si ve caah business le kan luh hnga maw tin ka ruah caan tampi um lungthiang tein. Asinain kan nunnak ah Pathian nih a kan auh ning hi aa dang cio ko. Aa dang ko mi tu kha kan Pathian a theihpi ko. Hallelujah. Hallelujah. Moses aa fiang tu zei ti Bawipa na kan kalpi lo ka kal lai lo. Cucaah thla na cam ko ahcun na nunnak na ap ko ahcun zei bantuk thil a si zongah nangmah duhning a si lo zongah kan Pathian nih an theihpi ko ahcun na lungre thei ti hlah. Zeicahdah amah lila nih a donghnak ṭau na lak ṭhan lai. Hallelujah. Hallelujah. Israel mi hna kum 40 ramlak an ramcar an vak vai. Direct in Pathian nih kalter khawh si ko. Mah direct kal khawhnak lampi kha Bible thiam pa nih an chim ning lebang ahcun Egypt mi hna Hit miphun an rak i tuk lio ah lam an tuahmi a si, lam ṭha tuk a si an ti. Ka khi ti khin um ka ti khi mu hika Egypt ka le ka Hit miphun si Kanan cung te ah khin le Hit hi a ṭhawng ngaimi si ve caah Hit miphun le Egypt hi an i tuk lengmang. A karlak ah Jordan te pawl Moab miphun an um, Armon miphun an um, Kanaan miphun an um. Hi vialte lak Hit kha an ngan cem. Egypt le Hit kha an i tuk lengmang tikah a karlak ah lam ṭha tuk an ser e ti. Pathian nih mah lampi kha zulhpi hna selaw Israel kha lamlak ah ti nei lo zong khua an sa lai lo ti. Zeicahdah raltuknak ah ti tampi an tuah cang le ti, lam zong a ṭha cang le ti. Asinain lam an tuah ciami zum lotu nih an ser ciami kha kan Pathian nih zulh a siang hna lo. Amah nih a hruaimi lam te tu khan ramlak si ko zong kal ko hna seh ti duh piak hna. Kan Pathian thangṭhat si ko seh. Ka dawtmi ka unau hna, a caan ahcun ar zuatnak kan ruat i ar zuat khi zapi kan ca si ti kan ruat a si thlu lem lo. Sushi ṭuan zong hi zapi Pathian nih kan timhmi si thlu lem lai lo. A dangdang zong Pathian nih kan onpiakmi um ko lai. Thil ṭha tampi um ko lai. Asinain mi nih an tuah ruang ka tuah ve lai timi rumro khi Pathian nih onmi taktak si hnga maw ti thlacam mu ti kan duh piak hna. Zei bantuk thil nan tuah tikah ka chim bantukin mi nih an onh ciami lam rumro kal zong kha kan Pathian duhmi si lam lo. Pathian nih an timhpiak lomi a si ahcun Ruth le a fale bantukin mangṭam ha he tikah ngaihchiatnak he sungzatlak he kir a fawi te. Cucaah kan nunnak cio ah Pathian nih bia a kan ruahmi zeidah a si? Kan duhning cu si hrim lo. Minung kan si ca kan nih duh ning tham cu hlawhtlin thluahmah kan duh ko cu, dam thluahmah kan duh ko cu, a zeihmanh harnak ton kan duh lo cu, mi nih cawisang kan duh ko cu, meeting te i mi nih an kan uaiphan hmanh ah kan celh lo cu, keimah thawk in mu. Asinain kan Pathian nih cun uaiphan pah ko hna seh, ti pah ve ko hna seh, zumlotu nih an kalmi phiat lan rumro kal hna hlah seh, keimah nih hruaimi tu hin a duh le kum 40 zong rau ko hna seh, an nunnak aa dawhnak ding a si ahcun keimah naih ding khuasaknak ding si ahcun ti kan duhpiak ko dakaw. Catialtu pa pakhat khin ca ṭial. Voikhat cu pakhat pa nih tuu zakhat nei e ti. Mah tuu zakhat lakah a rang le a ṭialmi te pakhat ummi a duh tuk e ti. Mah tuu te kha duh a nung tuk i a pawngkam te um peng seh ti a duh ti. Tucawng a si caah amah lawng in um ca um har tuk i mah tuu a ṭial a rang le a nak te a ṭialmi tuu te kha a pawng te um peng seh ti a duh tuk i asinain mah tuu te kha aa chawk kho tuk e ti. A caan caan ahcun tu hi ka an um lio zong amah lawng pin ah he a vak lengmang e ti. A neitu pa nih le a dawt tuk, a mit na zoh peng, a pong um seh ti a duh, ani tu nih le a vak lengmang, a vak lengmang, a vak lengmang tik a donghnak ah a neitu pa nih aa lak i a ke khat le khiak piak e ti. A ke khat le kha a khiak piak e ti. A ke khat le a kiak tikah mah tu kha lamhlapi a vak kho ti lo i mah a neitu pa kam te tu khan ai mer cang e ti. A donghnak ahcun fing le tlang hna ṭum kal can ah a kal kho ti lo i a neitu pa nih a cawi i a kalpi tawn ne ti. Tu a duh ding khan cun lamhlapi ah va tlawng i va kal kha ka ṭhawng cem, ka ti khawh cem tiah aa ruat ko hnga. A neitu pa duh ning tu ahcun amah he i hlatnak cha cun ke kiak bu te amah he umṭi zong kha a duh deuhmi tu si deuh. Nihin ah kan nunnak kha ka chimh cang. Rum ngai in, paisa neih ngai in, fim ngai in khuasak kha ṭha. Pathian kan theihnak ding si ah cu poi lo. Pathian nih kan hlatnak ding a si atu ahcun harsa ngai i a biakinn te rat lengmang i thlacam lengmang i lungrethei ngai ko ṭung nain Pathian i peh lengmang zong kha Israel bantuk kan Pathian nih lam a sialmi si kho ko dakaw ti chimh kan duh hna. Kan nunnak ah a kan auh ning aa dang cio. Paul le Silas Pathian bia an theih ko, asina thong an tla ko. Thong an tlaknak kha a donghnak a si lo. Thonginn chungah Pathian ṭhawnnak a lang i a um bal lomi thonginn kapi kha Pathian nih a awnhpiak hna i vawlei cungah an hmuh bal lomi an hmuh ti lo dingmi Pathian sunparnak a chuak. Nihin ah Pathian remruat kan timi hi thongtlak ah um ko, aa tel ko. Asinain Pathian remruat ahcun thonginn kha donghnak si lai lo. Thonginn pin lei ah kan Pathian ṭhawnnak a lang ṭhan rih lai. Cucaah kan nunnak cio ah ani cu hlasak a pek ruangah kei hi Pathian nih hlasaknak ka auh ti i ruat hlah usih. Thlacam a pek ruangah thlacam ti hlah usih. Amah bantukin upa ka ṭuan lo ruangah Pathian rian ka ṭuan ti lo ti i ruat hlah usih. Pathian nih a kan auh ning te um ko i nihin ah Bible kan rel ṭi bantuk khan thazaang peknak in maw a dangdang in maw a kan auh ning um cio. Cucaah Israel mi Pathian nih auh ning kha philh hlah usih. Phiat lan kal khawhmi kha kal loin ral tuk dingmi an hmuh i an lung a dong sual lai a phang caah a merter bantukin kan nunnak ah ral lakah an rawk sual lai a phang caah Pathian nih thlarau training kan pek lengmang zong si kho ko ti te kha ni hna i ruah ṭi kan duhmi hna si. Thlarau thazaang tampi i la ṭhan usih, lungdong hlah usih, thlacam ko usih, kalṭi usih. Na caah zan a si peng lai lo, Pathian nih chun a ser ko. Israel hna bia kam bantukin a kal tak lo. Sun ni a linh thluahmah lio ah nan theih ko Middle East lei cu Israel le ni linh cu linh bak dakaw si cu ramcar bak mu theset bak mu cu tluk ke hman a fak i ti tong ah khan a kang tuk mi ram cu tluk ni a linh cuahmah lio pi ahcun Pathian nih minmei tompi a zamter ciammam i ni lin lo te kan Pathian a kalpi ko hna. Zan ah a mui tuk i atu bantuk electric zong um rih lo. Pathian nih muihnak he ral a simi ceunak in a hruai hna. Linhnak he ral a simi ni daihnak in Pathian nih a hruai hna. Harnak chungah Pathian lamhruainak hi um ve ṭhimṭhim rih ko. Cucaah Pathian nih ṭahnak in na um lio ah lawmhnak in an hruai ṭhan te ko lai. Lungdongh na um lio ah lawmhnak an pek ṭhan te ko lai. Pathian nih mithmuh kuttong in na cungah rian a ṭuan ko ti te kha philh hlah law Bawipa sinah i lawm ko, thazaang la ko, na ruah ning an hruai lo zongah Pathian ruah ning le Pathian ṭhatnak ning a si ahcun na ca sunghnak a si lai lo ti te hi ni na thazaang pek kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Pathian thlua kan chuah piak ko seh. Hallelujah. Tuchun ni zong hi bantukin Bawipa thangṭhat kho dingin lam a kan hruaitu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Tuchun ni caan ah kakip hmunkip in Bawipa thangṭhat awk a rami zumtu vialte nan nunnak ah Bawipa nih let tampi thluachuah in pe ko hna seh ti kha hika hmun in vun chim ka duhmi a si. Thawngthanh ding ngaingai um lo lunglawmhnak tu tawi tein vun chim ka duh. I kum 2000 le kum 20 kum hlun chungah department kip committee rianṭuantu vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa lamhruainak in general meeting zong kan dih i nan report tuahmi le nan rianṭuannak Bawipa ca nan i pekchanhmi vialte kan hmuh tikah hin kan i lawm tuk hringhran. Bawipa tu nih thlaw in chuah hna selaw kum 2000 le kum 20 le kum khat chung zongah nanmah le nan si khawh tawk in department committee zong Bawipa nih in dirpi hna seh, Bawipa nih kaan hlanpi hna seh te kha hika hmun tein hmasa bik ah lunglawmhnak vun chim ka duhmi a si. SCBC member nan dihlak cungah kan i lawm. Kum 2000 le kum 20 kan cawlcanghnak vialte ah COVID lio si bantukin sihmanhsehlaw Bawipa ca tiah hohmanh hnulei a tolh lo tein nanmah mipum nan rat khawh lo hmanh ah nan chawva in thlacamnak in a dangdang in Khrihfabu nan dirkamh i hi bantukin 2000 kum 20 chung zongah Bawipa dawtnak in kum 20 le kum khat zong tluang tein kan phan i kum 20 le kum khat chung zongah hi bantuk tein Bawipa nih lam kan hruai selaw Bawipa le hin hinak in hin kar hlang chin ko tuah hna usih timi kha atu tein vun in sawm chih kan duhmi hna a si. Kum hram thok a si bantukin zei paoh ah meeting zong a tam kho ko, cawlcangh ding hi tampi um kho ko sihmanhsehlaw Bawipa rian ah hin hinak in hin i pumpe chin ko sih. Bible cathiang kan rel bantuk in khan a rian ah cohlan awk tlakmi le aa pumpemi si ko hna sih timi te zong kha thaizing caan ah nan sinah kan lunglawmhnak te tawi tein vun langhter ka duhmi a si. Pu Thang Chin le family an si ah cun Biak Kham le family an si ah an cungah kan i lawm. Kum 2000 le kum 20 chung mah nih tlamtling tein biakinn zong Khrihfabu rethei lo tein mah chungkhar pahnih nih retheih a kan tuarpiak i Bawipa caah an pum an i pe hi bantukin tlamtling taktak in biakinn zong kan thianhhlimh piak caah an cungah kan i lawm ti kha chim ka duh i atu hi 2000 le kum 20 le kum khat zong hi anmah ṭhiamṭhiam an si ko i cucaah cun anmah zong Bawipa nih damnak pe hna seh. Hi bantukin Bawipa caah an i pekmi hi hmailei zongah zohchun ve hna usih law a dangdang zong nih hi bantukin hin Bawipa caah hin kan caan kan sining hi pe siang cio hna sih timi zong kha hika hmun tein lunglawmhnak tawi te vun chim chih ka duhmi si. Tampi ka lawm. Nihin chan ah chan ṭha chan sunglawi kan serpiak i damnak he lam ṭha kan hruaitu kan Pathian hmasabik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Mino lei in thawngthanh ding pakhat te kan rak ngei ve i ka vun chim ta ve le. 2021 chungah hin Bawipa nih zeitindah lam a kan hruai lai cu kan thei lo nain timhtuahnak cu kan rak ngei ve. Mino nih kum khat chung karhlannak ding ah timhtuahnak tete kan rak ngeihmi hna um i mah chungah cun pakhat te atu ah tuah colh ding kan timi um i makha meeting lio khan cun kan chim kha nan theih lai. Meeting kai mi nih cun Zoom talk timi te kha service te kha ngeih ding kan rak timh i mah te kha atu zarh ninga ni khin thok kan i tim cang. Mah khan mino hika hin mino hi tampi an chuak kho ti lo i pumhnak zong hin tampi pum kho pum khawh zong si lo tikah khin khi bantuk te khi mino zong hi hmunkhat te ah bia zong i ruah hna selaw zum te khin kanmah siaherhmi tete zong upa te lei zong khin mah le theih hngalhmi tete zong khi rak kan chim cio hna seh ti kha kan duh i mino kha hmunkhat te ah mino lawng si lo khan nu le pa zong kha man tuk tete khan zarh fatin kan tuah lai ning a zan ah khin nazi 7 in 8 karlak nazi pakhat chung te lawng khi si. Mah te khin rak i cuan ve cio ti kha sawm kan in duh hna. I thlakhat ah voi khat hi a leng lei mi khi special deuh te khin sawm kan timh hna i mah te zong khin nan kan telpi khawh ahcun cun kanmah le kan sining khan mu an vun chim cio mi ah khan kanmah zawn te ah khin thazaang lak ding tete zong khi um kho men mi si ca khan nanmah na ṭhuthmun te khan rak si ko lai ca inn te khan rak i cuan cio timi kha thawngthanh kan i duh hna. Atu hi atu a ra laimi ningai zan khi ka hin cewa nih a kan chim lai. Ani nih khin thlarau le siseh taksa le siseh damnak kong khi kan chim lai. Amah in kan thawk lai kha nazi 7 in 8 karlak si lai. 7 khan rak i cuai te mi kha sawm kan duh hna. Pa te cu than ka dum si. Tampi ka lawm. Hello. Hallelujah. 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 Bawipa ṭha tuk. Hallelujah. Atu hla kan sak hlan te ah kan nunnak ah a rak um tukmi chimtak a duhmi um i Bawipa nih zeitluk in dah a kan dawt timi te kha Satan nih kan hngalh khawh lo dingin Satan nih Bawipa thangṭhat khawh lo dingin kan nunnak ah Bawipa pehtlaih khawh lo dingin Satan nih kan nunnak ah rian a ṭuan. Midang an thluachuahnak an hmuhmi, midang i thluachuah an comi kha Satan nih a kan zohter peng. Kan nunnak ah Bawipa nih thluachuahnak kan pekmi kha kan hmu kho bal lo. Mah caah Bawipa kan thangṭhat khawh lonak hi Bawipa nih kan nunnak, nangmah nunnak ah Bawipa nih thluachuah tam tuk kan pekmi kha na hmuh khawh lo caah a si. Na thlarau nih Bawipa nih auter an duh. Na thinlung in Bawipa Thiang Thlarau van sawm law Bawipa nih cu na thinlung na thin na thinlung i thlarau mit cu Bawipa nih an auter lai. Hallelujah! Zeitluk le thluachuah kan hmuh timi kha atu na man theihnak ding ah ka van tuah colh lai i kan kut vun thiar hna usih law lei kut te kha cun nangmah kut te kha na kut phel te kha van zoh nangmah kut te kha van zoh law aa dawhmi na hmu ko lo maw Bawipa nih a sermi thluachuahnak kha na hmu ko lo maw cun na pum kha na lu in na lu cu na hmu kho lai lo i hika tanglei vialte kha van zoh law a tling kho lo maw na duh Bawipa nih thluachuah an pekmi damnak an pekmi nan tlu ti kho lo maw? Hallelujah! Cu hmanh lawng si loin Bawipa nih hitin a ti: Na tefa chan tiang Bawipa nih thluachuah kan pek lai ti. Na fanu na fapa lawng si lo, Bawipa nih na tefa par chiang chan tiang in Bawipa thluachuahnak pek an timhmi na si. Hallelujah! Cucaah cun zeihmanh na lungdong ti hlah, zeihmanh na ngaihchia ti hlah. Na pawngkam ah a cangmi kha ruat loin Bawipa sunparnak pe hna usih. Blessing thluachuahnak timi Bawipa sunparnak pe hna lai. Bawipa thluachuahnak zohkhenhnak Bawipa hmai Bawipa hmai ceu tlanternak le a velngeihnak a mithmai ṭhatnak le daihnak cu na cungah tlung ko seh. Na cungah tlung ko seh. Bawipa thluachuahnak zohkhenhnak Bawipa hmai ceu tlanternak le a velngeihnak a mithmai ṭhatnak le daihnak cu na cungah tlung ko seh. Amen. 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 na tefa chan chanchin tiangin na chungkhar le an fale hna an tefa chin fapa tiangin a zaangfahnak na cung tlung seh. Na tefa chan chanchin tiangin na chungkhar le an fale hna an tefa chin fapa tiangin a zaangfahnak na cung tlung seh. Na tefa chan chanchin tiangin na chungkhar le an fale hna an tefa chin fapa tiangin a zaangfahnak na cung tlung seh. Na tefa chan chanchin tiangin na chungkhar le an fale hna an tefa chin fapa tiangin Thiang Thlarau cu na hmaika seh, na hnulei ah, na pawngkam ah, na petsawm ah, nangmah chungah, nangmah he um, nangmah he um. Na siseh, zan ah siseh, na rat siseh, na kal siseh, na ngaihchia le lamzan zongah amah cungah nangmah ca si, na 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 ca si. Hallelujah, a kan daw cemtu Bawipa. Tuzan le chan zong ka pa nangmah thladem tang kan um ṭhan i nangmah lamhruainak hi ka pa minung thluak nih theih a har ko. Nangmah lamhruainak hi ka pa minung ruahnak nih a phan kho lo. A caan ah ka pa thlachiatnak lakah, a caan ah ka pa lunglawmnak lakah, a caan ah ka pa tiden lakah, tideih lakah na kan hruai. A caan ah ka pa tawite phanh khawh dingmi zong saupi a rau i a caan ah ka pa taksa fahnak in lungretheihnak in vansannak in a phunphun i ka pa kan nunnak a um. Na fale nih ka pa kan i fiangmi tu cu nangmah lamhruainak a si ko ahcun nangmah umpinak hi a um ṭhan lengmang ko ti kan thei. Cucaah ka pa ka hmun ah na biakinn thiang rak chuak i nangmah an thangṭhattu na fale dihlak kan nunnak ah siseh, inn in ka pa online rak i pumtu member pakhat cio le zumtu dihlak le ka pa state dang a ummi zumtu vialte le member dihlak cungah zeitik hmanh ah dong ti lomi Pa Pathian na kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih zaangfahnak le velngeihnak, Thiang Thlarau lamhruai cawnpiak umpinak le hnangam daihnak cu atu le zungzal dong ti lo hmun camcin ko seh.